Bandolo o Kristo msangombe na bino. O nyola wenge dimanyungume kalata Marko bepasi dibwa mwemba mwaba na minei biana di malanga esele biso dilonge lakisende na Yesu. Lakisende na Yesu dube na mondutu ombwane mosango dube Yesu bwesebo dube Yesu ponda te dube na mobunia te dube mo tondiende po dube Yesu bwesebo. Masoma mabe na wa Yehova lobala lunge nosima obutuma omisoma bana bongo dingele biso na muya omongo o Kristo Yesu nyabundeya. Amen. Marko bepasi dibwa mwemba mwa bana minei na liboki mene sangwa numuna atedo ina na dube ongwane kam nisi dube. Amen. Bona tete na bona yeye. Dube lende dibongo la ibeda su na loba ibeda su ya bona Kristo. Dititina diwelebe Christian yete na dube dititi o milema masu to bepopo basu. Etenge mpena dikwale emo tete na nini mponda nyana ye bolonde Kristo abodi nombasa ndenge bokweli bao o asaomba di yese jose dube labu na basi bobo pe. Nun sango abola Kristo jala be lena na momene lena lipamblane moto na dube ya okam nisi dube. Neni adubeno dawasa pe o kusane Kristo jongwane onyola kau nisi dube yeketenge ni kau nisi dube nyanga mende sobe obobo la dube lao. Nidibole te kwala nika kedi mene sona dube lende lambola pusele yeketenge ndende lambola sontane na moto asontane mo emaplamo na akwale mo yani kande di mala nonongo ponda unyungume ndube yana ibopse moto kwala na na dube na dube ndini ka isilele dube le mwenya jita le mwenya o nyola ebeda su ya ya Christian onyola lungela su ena moto ina awele sontane na oni mbali nine osi dube te otino wele belunge wena yene be okwala na oyidube Kristo nde esi be dube otitino wele belunge yana esi be dipita otino belunge nde dube nde di mabolewa na osikime dipita longo o lambo muna tete muna yeye emala sotengene na dikwale yemo imala peni mpambwa ponda okwale yamo na mbale nyana pasao Ndé nyɛ na e pɔ́tísɛ bisɔ́ na jongisɛ. Pasa áō ndé e mapɔ́tisɛ́ bisɔ́ na Kristo. Pasa áō ndé e mapɔ́tisɛ́ bisɔ́ na bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́. Ana msɛ yala áō ó dina lá tetɛ́ múna na mdi-musangi. Amen. Tetɛ́ na mabeŋgá ndé ɓola wá masóma ó nyóla yéne yala yá ɓôn bunyá. E malɔ́ndɛɛ́ bisɔ́ ó nyuŋgumɛ ndúɓɛ lásu. Nde na póndá ewɔ́ di masúɛ́lɛ́ ndé mɔ́. Ó telɛ lá Bíbɛl tɔ kwála ná jendé kristɛn. Tɔ ɓɔ́tɔ lá mbɔ́tá mpesa sɔ́ndi na yínɛ́ mbɔ́tá nyay na nyay í maléɛlɛɛ́ ɓetɛ́mɛ́ dí ɓásū ótɛ́tɛ na mwembá. Ndé di si wɛlɛ́ pɛ́ ɓɛ́nɛ mulemulem mwá diɓoŋgo ó nyóla ɓeɗaŋgwé ɗí ɓásū. Na maɓákɛ́ dí álɔ́ŋgɔ́ lá muya áō, mikúsa na ɓána ɓá nyúe, ɓaɓówedi na ɓato ɓá ɓeboa. Tɛtɛ́ mbia tɛ́ na yêne kɔmbɔ ásu. Na ó pɛ́pɛlɛ dúɓɛ lásu, ó ɓole pɛ́ bisɔ́ nyɔ́ŋgí ó pɛ́pɛlɛ mɔ́. Na ɓola áō á masóma, na tútɛlɛ pɛ́ wa ó nyuŋgumɛ mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwena ó têtena áō ó nín wɛ́ŋgɛ̄, nyá mwalá dúɓɛ dí ɓodí, ɓato ɓá ŋ́tiŋgámɛ́ ndé ó mambo má pɛ́pɛ̄, ó púla loŋgwanɛ mɔ́ mwembá ó ɓókinɔ́ ndé toŋgoyana tíká mayá ndé na ŋgínya mdi-musaŋgi ya sɔ́ ó jóŋgwanɛ lásu ó mún mudio ó dína lá tetɛ́ múna na mdi-musaŋgi. Amen.